Jadi songon i ma di hamu raja i, hulahula nami, Raja Sitanggang, tulang nami, Pamupu Simanjuntak, di Tuhanta, nunga sahat di pogu ni amalaman na marampang na marjolo, dainang na tahaholongi on. Antong tabuhai ma ulaonta di bagasan sadari on marhite adat dohot uhum ni habatahonta. Na mangkalashon naung sarimatua dainang on, toho pe na di bagasan ni roha dope hita. Ala tapatupa do uninguningan ni Eropa i di na laho pasahathon tangiang nang andungta maradophon Debata. Antong raja ni pande, di bagas tingki on, naeng buhaon nami ma ulaon nami, i ma ulaon sarimatua ni dainang on. Pande nami, molo pe marhite demban tiar na boi hupasahat hami partingkian on, adong do pandohan ni na matua na mandok, asa sise do mula ni hata, asa sungkun do mula ni uhum. Antong manang na boha pe, jumolo do pinta mula ni gondang. Raja nami, raja bolon, asa martinangi marbinege ma Amanta na martua Debata marhite uninguninganmi. Sahat ma tangiang nami, sahat nang tangiang ni saluhutna raja ni hulahula tu Amanta na martua Debata, taruli ma hami sian las ni roha di pudian ni dainang on. Antong pande nami, molo pe marhite pintapinta nami na boi hupasahat hami maradophon hamu raja ni pande nami, antong mangido mangelek hami, sisada suhut, sisada ulaon ma hita di apala ombas on, sisada tangi ma hita maradophon raja ni hulahulanta, i ma elekelek nami maradophon hamu raja ni pande nami. Antong pande nami, asa hubuhai hami ulaon nami di ulaon nami sadari on, jumolo ma pasahat alualu nami tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma di hamu raja ni pande, pasahat ma muse alualu nami maradophon amanta raja nang inanta soripada, sai anggiat ditiroi nasida molo tung adong na hurang lobi di angka pangulahonon nami di ulaon ni dainang na huhaholongi on. Dapothon pande nami. Mauliate ma di hamu pande nami, antong patolu hali ma alualu nami maradophon saluhutna pamarenta nami, pargomgom di huta nami, nang angka raja adat na di huta nami, pasahat alualu nami tu saluhutna amanta raja. Mauliate ma di hamu raja ni pande nami, nunga sahat alualu nami maradophon Debata, maradophon amanta raja inanta soripada nang saluhutna ma na huhaholongi hami. Antong pandohan ni na matua, marmula do na uli, marmula do na denggan. Baen di hami gondang mulamula, asa dapotan di hami hadenggan. Dapotan pande nami. Atur di tempat. Mauliate ma pande nami, nunga dibuhai ho uninguninganmi marhite gondang mulamula. Antong dapothon ma di hami gondang so somba. Asa marsomba hami tu Amanta na martua Debata, tu amanta raja nang inanta soripada saluhutna na liat na lolo. Baen di hami gondang somba. Marhaliat hita di tempat tolu hali. Marsomba. Iya. Mauliate ma di hamu raja ni pande nami, nunga pasahat ho di hami gondang somba, sai anggiat martinangi marbinege ma Amanta na martua Debata. Sahat ma tangiang nami, antong asa huuduti hami ulaon nami, asa huliati hami dainang on di pogu ni alaman nami. Anggiat marhite uninguninganmi, marhite liatliat nami, liat panggabean parhorasan di hami, dapothon di hami gondang liatliat. Ia, mangaliat tolu hali. Ia. Sihombu. Keliling kalian, keliling. Iya. Iya. Ya, sahali nai. Iya. Iya, horas. Mauliate ma di hamu raja ni pande nami, tung mansai las roha nami, mangolu daging nami. Marhite undeng-undeng nami, sai anggiat ma tutu liat parhorasan panggabean i, antong asa huhuti hami angka ulaon nami di bona suhut, asa marsisiuk-siukan jo hami di na adong angka na hurang lobi di angka pangulaon nami, pandohan nami na salaon maradophon hami na marhahamaranggi, nang raja ni boru, bere, ibebere nami, dapothon di hami gondang siuk-siuk i. Sian an ma mulai, torus, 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 torus. Mulak. Ya. Ya. Sian on do. Siukhon. Olo. Marsisiukan tuson. Ihut do na. Iya. Pada. Ya, ihut do, siuk. I do. Ya, mauliate tempat. Kembali ke tempat. Iya. Ya, ihuthon au. Ihuthon au. Pohol angka borunta sude, pohol. Iya, pohol baen di bajuna, i do. Dapat. Horas. Jadi molo ditaringot tua ni ulaonta nunga singkop taulahon. Molo tung adong permintaan sian raja ni boru, bere, bere nami, hupasahat hami tingki. Asa hondasi hami jo dainang on do. Ison ma tortor ni pahompuna, dapoton di hami. Ondas-ondas i. Dapoton ma di hami. I do. Iya. Iya, keliling, keliling. Ya. Pajonok. I do. Ya, lam jonok, lam jonok. Pajonok torus, i do. Ya, kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Horas, horas, horas. Antong mauliate ma di hita, tarlumobi di hita bona suhut pomparan ni dainang on, Ompung Brian boru Sitanggang on. Nunga singkop tua ni ulaonta marhite tortorta. Antong tasingkopi ma, asa dapot di hita angka na uli na denggan i, asa tinahu na mual tu tio, diampehon tu panuhatan. Pande nami, dapothon di hami sitiotio, las ampehon tu hasahatan. Dapothon pande nami. Ya. Dung singkop acara on, mangarade ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni Ompunta Siamandipil. Haha partubu nami Siahaan, Simanjuntak, boru, bere, ibebere, dohot dongan parbadian nami Raja Aruan. Horas, horas, horas. Mauliate ma, Bapatua. Dison ro do hami hahadolimu Siahaan, Simanjuntak, nang songon i dohot Hutagaol, boru dohot bere, ibebere. Di tingki on jongjong hami dison taringot di joujoumu. Jadi siala ni di hamu hasuhut bolon, boha, nga rade hamu? Nga mangarade hami, Bapatua, nga mangarade hami. Dongan marpadan nangkin marga. Dongan marpadan nami Raja Aruan. Raja Aruan. Marsuara hamu. Raja Aruan. Ampara Sidoli. Dison hami riting parjongjong nami Siahaan, Simanjuntak, Hutagaol, nang dongan marpadan. Baen ma jo amang gondang mulamula i asa mula marmula gabe marmula horas. Iya, dapot do pande nami. Mardomu tusi, amang parboal gonsi. Ala nunga dibaen hamu gondang mulamula, baen hamu ma jo gondang liatliat, asa maliat gabe dohot liat nang parhorasan di tingki on. Dapot do pande nami. Ya. Boras pir, boras pir, Pak. Ya, horas ma di hamu, Bapatua nami, dongan tubu nami. Horas. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi nang di Tuhan Debata. Di tingki on, ala nunga dibaen hamu nangkiningan songon gondang liatliat. Atik dia adong angka na lobi hurang di angka pangkataion di hita na marhahamaranggi, asa baen ma jo amang gondang siuksiuk i, asa marsisiukan hami angka na mardongan tubu. Songon i ma sidohonon nami. Dapothon amang pargonsi. Oh iya, langsung pasahat hamu ma. Tapi na tu pamuna. Iya. Gabe ma jala horas, laos songon i do nang dohonon nami di hamu hahaanggi nami marga Hutagaol. Dison tutu ro do hami songon haha partubumu, Siahaan Simanjuntak, tarlumobi na Hutagaol, boru, bere dohot ibebere. Di tingki on tutu nunga tangkas nipaida ison, ninna songon inang nang parjolo dialap Tuhanta sian tongatonganta. Sai anggiat ma tutu dibaen Tuhanta i lambungna. Tu tulan ni ari on tutu di hamu hahaanggi nami, sai dipasupasu Tuhan ma. Siala ni i di hamu hahaanggi nami, ndang mungkin tutu di parsirangan ni daging i nunga sai habot do roha. Di siala ni i, songon ahu mandokkon, martamiang ma hamu tu Tuhan i, asa anggiat tutu Tuhan na mangalean angka apul-apul di hamu, asa anggiat tarapul rohamu tu tulan ni ari on. Suang songon i nangkiningan adong songon hupapungu hami saotik. I ma songon na turut hami berdukacita di parmonding ni inangta on. Jadi tung otik pe i, songon na nidok ni natuatua do dohononku, tintin na tinopa ma inna golang-golang pangarahutna, tung otik so sadia pe i, sai godang ma pinasuna di hamu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat dibaen hamu songon ulaon di tingki on di parmonding ni inangta on, sai sahat ma hita saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami hahadolimu. Mauliate ma. Mauliate ma. Songon i do, sada do hamu angka bapatua. Adong do hubereng angka raja ni borunta nangkiningan i. Songon na sihol roha mambege pandohan ni boru i. I do. Hupadua hali hami ma ala ditaringot angka pambahenanmuna di bagasan sadari on. Sai anggiat martinangi marbinege ma Amanta na martua Debata asa dapot ma hita songon pandohan ni na matua. Tampudan ni sibaganding ma i dolok ni pardingdingan. Sai anggiat ma marhite ulaon na masa di tonga-tonga ni hutanta, horas ma hita na marhaha maranggi, marboru bere ibeberena. Jala hot ma hita marsiparingiringan. Ima tutu. Antong di hamu saluhutna dongan tubu nami. Manang na boha pe raja ni dongan tubu, bapatua, amanguda, suang songon i nang dongan marparian nami. Ndang tarulahon hami molo holan hami di na laho mangulahon ulaon sadari on. Antong sian hami bona suhut mandok hirim do roha nami. Rap mangulahon hita, rap pasingkophon hita ulaon sadari on. Las marangkup tusi, dung singkop annon acaranta sian suhut pomparan ni Ompu i Tuan Simanipil, rap manjalo ma hita di haroro ni hulahulanta. Antong manang na boha pe, taruli do hita annon saluhutna di angka parhitean ni pasupasu ni Tuhan i marhite raja ni hulahula i. Antong sian na mamuhai sahat tu na mangujungi, so tung pintor merenta ma angka bapatua. Hamu do tong na hupangasahon hami na mangurupi hami. I ma pangidoan nami, i ma elek nami, las i ma nang hata nami maradophon hamu raja ni dongan tubu, raja ni boru, bere, ibebere, suang songon i raja ni dongan marparian nami Raja Oroan. Mauliate ma. Gabe, gabe. Songon dia? Husitutuhon nama. Ai boha rohanta, bados rohanta. Antong mauliate ma pande nami, paima so sahat tu situtuhon i asa borhat jo hami manghamauliatehon pambahenan ni angka dongan tubu nami, boru, bere, ibebere nami, sian bona suhut pomparan ni Ompu Braia boru Sitanggang on, dapothon jo gondang nami, sitortoron nami. Paborhat hami pande nami, borhat. Ya. Ya, nama parjambaron tu hamu. Hita na marhaha maranggi. Ya. Raja ni boru nami. Nama parjambaron di hita, paido ni suhut. Paraboli. Iya. Iya. Jadi songon i ma di hamu raja i dongan tubu, bapatua, amanguda, angka ibotonami, namborunami, nang angka laenami. Na boi hupatupa nami las rohanami marhite adat dohot uhum ni hapatahonta i, nunga sahat tu parjambaron i, antong atik dia adong na hurang. Marsoara hamu angka bapatua. Ingkon tortornami, di hami na marhahamaranggi bona suhut sahat tu pomparan ni ompunami Tondi Simanimbil. Suang songon i dohot raja parpadaannami, Raja Aruan. Antong di na humual tio piampehon tu hasuhatan. Baen di hami sitiotio las padomu tu hasahatan. Dapot on pandenami. Ya. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Songon i ma di hamu raja i hulahulanami na huhormati hami. Partingkian on sahat ma jumolo piopionami maradophon hamu hulahulanami bolahan amak Raja Sitanggang. Alai mangido mangelek ma hami tulang. Asa hutogu hami, i ma hulahulanami bolahan amak Raja Sitanggang. Suang songon i nang tulangnami, tulang rorobotnami Raja Sidabariba Situngkir. Sidabutar Situngkir, Sidabariba, Sidabutar Situngkir. Dohot raja ni paribannami. Baen gondangnami manogu raja i. Dapot on pandenami. Maju hita. Tongkin nai. Jolo manortor. Iya. Maju. Somba. Somba. Iya. Togu tulang i, togu na tulang i. Ro ma hamu tulang. Ro ma hamu na tulang. Iya. Horas ma di hamu tulangnami Sitanggang. Horas ma di hamu tulangnami. Ya. Kembali ke tempat. Ya, kembali ke tempat. Atur barisan. Iya. Horas. Mauliate ma di Tuhan, di naung tolhas hami di tonga ni bagasmu. Mauliate tulang. Di pogu ni alaman na marjual na marampang on, parmeamean ni dakdanak dohot paringanan ni angka na marhadohoan. Amangboruna, basa na amangboru lagu huboto hami, na manungkun hami, nga huboto hami marhite ria rajanta na bodari. Naung melus do bulung-bulung hape ditiop ibotonami on. Antong, di parjonjongnami dison. Asa liat ni panggabean liat parhorasan. Baen damang ma jo gondang mula-mula i asa marmula gabe hami marmula horas. Dapot on pandenami, dapot on. Songon on di hita da, sambil mangaliat tapasahat ma boras pir hatana na parpudi. Asa tapake waktu on. Ala tabege do na bodari, jam 5 tu tangan ni pangula ni huria, ibotonta on manang edamuna on. Dos ma rohanta i ate, angka na boan, sambil mangaliat dipasahat boras pir. Hatana na parpudi tapasahat. Nga, alai molo on annon parpudi sekalian ma on, hatana annon, hatahon hamu boru i annon da, namboru da. Songon i ma, amang parmusiknami. Ala naeng mangaliat gabe ma, mangaliat horas. Anggiat liat panggabean parhorasan di ibotonami on dohot di angka pomparanna. Baen ma jo gondang liat-liat i. Dapot on pandenami, dapot on. Ndang adong manomu-nomu. Iya, i dia. Borunami. Unang lupa. Iya. Iya. Horas ma tulang, horas ma tulang. Iya, paisa hita. amangborungku. Pasahat ma tulang, pasahat. Pasahat ma inong. Pasahat ma amangboru, pasahat. Pasahat ma amangboru. Iya. Tu meja langsung. Iya, lihat tuh. Lihat tuh. Iya. Sa namboru na lagu. Gabe tulang, gabe. Tung songon i pe hunti-hunti ni nantulang, mohol on harbue pir. Hatahon nami ma i, anggiat ma i tu ari kalamaiton pir ma pongki bolu-bolu pansalongan, pir ma tondimu saluhutna pinompar ni ibotonami on. Jomuk-jomuk ma angka pangomoan. I ma tutu tulang. Di angka hata ni hata boras pir songon i ma jo sian hami marga Sitanggang. Ditambai hamu jo angka paradoli nami jo. Adong dope hita marga Sitanggang manambai? Hahaanggi nami. Songon i pe na tarpapungu hami songon ganti ni boras pir sian hami pomparan ni Ompu si Raja Niambaton. Dohonon nami ma na, anggiat ma ansim i tu sira, tonggi i tu gula. Jala marbungaran ma i di tonga-tonga ni keluarga ni ibotonami on tu ari angka na mangihut on, manang tu dia pe dibaen hamu gabe sai na marguna ma i. Songon i ma hata ni boras pir. Ditambai jolo ma ate tulang, hita na sian hami baru annon sian boru nami asa adong dope na marhahamaranggi hita. Tu Amanta Debata, siala dilehon di hita hahipason, boi hita marhahipason, nata pe na marsapsap ilu hita di parlao ni pariban nami dison. Mauliate ma parjolo hudok tu hulahula nami na mangalean tingki di hami borumuna. Ro tuson anak nami. Oh. Jadi dison ro do hami inangudamuna Pabaraen. Songon i ma dohot parumaen nami. Nata pe na saotik na boi tarbaen nami annon pangurupion di parborhat ni angkang on, las ma rohamuna da pa, parumaenku, nang songon i hela nami, boru nami saluhutna da. Ahu annon, dung sae annon hulahulanta on mangalean ulos, angka ulos tohonan nata pe manang ulos holong, baru pe annon ro ma muse ahu inanguda mambaen ulos holong, songon na mangalap ilumuna da nang. Jadi annon adong do saotik dikirim anggim sian pangarantoan. Tung na saotik pe i las ma roham, ansim ma i tu sira, tonggi tu gula, sai mamasumasu ma Amanta Debata, sai lam hugandana ma angka pansarianta saluhutna. I ma tutu inong. Angka anggim di pangarantoan tangiangkon da pa, sehat-sehat nasida, manang i dia pe nasida mangalangka. Jadi hamu anak nami, boru nami, hela nami saluhutna na tinadingkon ni angkang on, dos rohamuna da pa. Unang hamu marsidokdokna. Dos rohamuna pa. Nga laho angkang baoa, on nama terakhir angkang boru. Unang hamu sai marsidokdokna da pa, sada hatamuna. Na songon dia pe pa, tupa dope Tuhan i saluhutna molo sada rohamu da pa. Unang hamu sai tumatangis da pa, nga ro hami omakmuna mandauni lungunmuna pa, nga huboan ulos pangalap ilu dison annon da pa. Las ma rohamuna. I ma sahat ni hatangku tu anakku, parumaenku, borungku saluhutna dohot angka pahompu dison. Jadi sidohononku angkang, sai mangkorasi ma salamna angkang. Nunga be inong, nunga be inong. Holan ahu nama angkang anggim da. Tangiangkon nami angkang saur matua. Unang songon ho nian angkang sari matua. I do tangishu saonari da angkang, sai hubereng ma borunta i. Holan ro bangkim ni angkang on sian Medan. Sai hundul ma borungki, modom i labungmu. Ndang tarbereng-bereng ahu. Angkang, martangiang salam tu Tuhan i da. Asa sisada hata, sisada oloan, sisada orjok sude nion. Na tininggalhonmon angka anakta on, parumaenta on da angkang da. Asa dos rohana angka na dia pe nion, na songon dia pe parrohaonna, asa marpangajuon angka ibotona dohot angka edana. Nian au pos do rohangku, angka na burju do parumaenhon sude hubereng. Na burju do anakhon, pos do rohangku, ingkon na denggan do saluhutna padengganonna angka ibotona on, ndang na boi na gabe tarilu-ilu da pa da, parumaen da. Olo inong, olo inong. Ndang tartahan au, ilungku torus makana. Di jabu pe au sai tangis do au, holan martelepon parumaenku, nga sai holan na tangis au da angkang. Ndang boi be hupangkulingi angka songon i ma rohangku. Nunga be inong, nunga be inong. Ndang boi be hupangkulingi, sai na ingkon malalap mulak au pagi. Ro au sore, holan na tangis ma au di jabu da angkang, tangis au dison. Jadi sai mangkorasi ma salam da angkang da, panjang umur ma hami dohot anggimonta angkang. I ma sahat ni hatangku, mauliate ma, mauliate ma di hula-hulangku saluhutna. Itambai anakku ma dison da. Jadi santabi ma, songon na manambahon hata ni inang uda on. Songon sungkun-sungkun tulang. On nangkin hubege hata ni harbue pir do. On nama langsung hata sidohononnami tu angka anggingkon. Oke, gabe ma jala horas. Jadi di hita pe, angka ibotongku, ro ma hita tuson. Ai dia? Di bagasan habot ni roha. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di punguanta. Na parjolo songon sidohononku tu hamu suhut, angka anggingku, songon hata ni inang uda nangkin, dos ma rohamu. Apalagi songon on sada na tua-tua di hamu angka anggingku, molo amanguda nga parjolo di masa na sahali on, sadari on, inang uda on mandapothon Tuhanna. Jadi au ndang ganjang be na bodari nga hupandok sadeba tu hamu, dos ma rohamuna. Asa anggiat dapot songon na didok ni na tua-tua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma angka anggingku ma dohot ibotongku gabe. Songon i angka di paniroi na marhahamaranggi, ala tangkas do hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Jadi ndang pola ganjang sidohononku marhitehon di parmonding ni na tua-tua on. Molo tung saotik so pala hataon, godang so pala pujion. Annon hupasahat hami do dongan songon na mangurupi manduai tanganmuna. Asin ma i tu sira, tonggi ma i tu gula. Da anggi da. Jadi ndang pola be godang sidohononku, ba dos ma rohamu. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Holan i do sidohononku. Jadi ndang sundat pudun inna sangkot jadi balia, ndang sundat adat dohot uhum na tape pambahenannami sasosadia. Jadi tu inang uda pe na bodari nga hudok, mangkorasi ma sahalam inang uda, sai anggiat ma i pudi-pudianmu on sude angka pinomparmu, jumpang ma nijalangan, dapot ma niluluan, tarlumobi ma tu ibotongku, sai dapot ma dapotan rongkap. Jadi tulang, molo tung songon i pe hatana jempek, ba alak tulang ma annon maningkopi manang na manambai, sidok boti ma mardongan mauliate. Ata ia tatamba nilaiku adong dope? Berenami dohot ibeberenami, sude ma ianakhon manang pinompar ni Ompu Brian on na tinadingkonna. Molo Ompu Brian on nga tulus be angka bere mandalani dalanna mangihuthon Tuhan i, anggiat ma marjambar on di harajaon ni Tuhan i. Na hudok tu hamu bere, songon i dohot ibebere, nangkaning pe ulaon i tonga ni bagas, nga godang poda sian angka tulangmu. Di bagasan tingki on pe bere, alana hamuna ma berengku, ama, ina, na mangaturhon angka tinodohonmuna manang angka ibotomuna. Boi ma hamu gabe ama dohot ina na laho patureturehon manang mamingkirhon i angka ibotomuna bere. Na paduahon iberengku, nangkaning padenggan hamu ma angka parsaoran manang parangemuna hu angka dongan sahuta, tarlumobi hu angka raja ni tutur, tu angka tulangmuna, tu hulahulamuna. Saleleng di na marria raja hita, didok hamu pasahatonnami dalan ni parhitean ni angka pasupasu na uli, pasupasu na denggan, Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas marhitehon ulos torop rambu. Gabe tulang, gabe. Parjolo-jolo, hujohon hami ma dison parjolo, ianakhon ni iboto nami on dua, boruna tolu. Hami ulos silap ilu tu simalolong ni angka pinompar ni iboto nami on, baen jo musikna na hombar tusi. Dapothon pande nami, dapothon. Iya. Somba tulangta. Iya. Maju. Iya, maju. Somba maju. Somba tulang i. Maju. Iya, maju. Iya. Iya. Iya, lihat tuh. Iya, horas. Molo perwakilan sian anak dohot boru, pahompu, nga adong hamu boru? Nunga sahat tulang, nunga sahat. Parjolo ma muse tu haha anggi ni ibotongkon, lae nami na hinan. Ompung Silvia. Na pasahathon on. Tuson ho ito, tuson ho inang uda. Tuson ho inang uda. Ompung aha i? Tuson ho. Ho jo pasahathon sian Ompung Siampudan, ho siangkangan i sun. Asa hupasahat hami ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di parsarimatua ni iboto nami on, tarlumobi di na marhahamaranggi dohot saluhutna angka boruna. Baen jo musik na hombar tusi. Dapothon pande nami. Ala pasu-pasu mula. Ya. Ya, horas. Ya, horas. Adong dope ulos pasu-pasu on, lanjuthon ma musikna. Dapothon pande nami, dapothon. Iya. Ayo. Iya, horas. Iya, horas. Iya. Jalo. Ya, horas. Adong dope. Ni ulaon ni bere nami on ma na pasahathon. Jadi songon i ma di hita saluhutna pomparan ni Ompu Ito Maruji, paidua ni suhut, rap manjalo hita. Di angka dongan tubungku. Ganjang umur ni panuturion asa boi parguruan ni angka bere nami on tu angka na mangihut on. Di bagasan tangiang hami pasahathon ulos asa gabe mangulosi badan dohot tondi na sai diparbisuhi Tuhan Ibana. Baen musikna na hombar tusi. Asa hupohol hami jala hubaen hami las daging ni bere nami on dohot hasuhuton on. Baen ma jo musik na hombar, pete so baen musikna. Di hamu bere nami. Manang di hamu angka amangborunami, sada silompa gadong ma dua silompa ubi, molo tung sada pe hasahatan ni angka ulos na binoan ni nantulangmu dohot angka ompungmu, sude do hamu dapotan uli. Jala hami ndang hupatok-patok hami tu sianu, di las ni rohanta ma tu disi pasahatonta angka ulos holongta. Songon i ma da. Amang parmusiknami, baen ma jo molo on ende na lungun do on. Ende ni partua i jo, baen jo. Dapot do pandenami, dapot do. Iya. sian hita na marhahamaranggi, asa berakan ulos holong, hupasahat hami ma tu tulang nami Sidabutar dohot Situngkir, asa mandok hamu angka poda tu beremu, tu pahompumu, tu buni. Tatangihon ompungta. Gabe tulang. Jadi ro do hami turut berduka cita sian marga Sidabutar. Mauliate tulang. Alai tangkas paboaon nami, alana hami di Silalahi do. Jadi hami Sidabutar on sebetulna asa diboto hamu ise do hami. Tangihon, tangihon ito. Jadi hami Sidabutar rumah tungkup hami ma, siampudan ma hami sian Hutaraja. Jadi ison godang do, adong do nion Sidabutar, hahaanggingku. Asa diboto hamu. Jadi sidohononku tu hamuna ibebere nami. Tinggil ma hamu bere na laho mangihutihut tali ni horbomu. Alana huarahon angka tulangmu, hulahulam sian bona ni pasogit, ndang hutanda inna. Bah, boasa ndang ditanda ho tubu ni namborunta parkaban jahe, ningku, ba hamu ma jo huse. Jadi sipodahononku tu hamuna. Apala di ombas on di parmonding ni ibebere nami on. Tu hamuna pinomparna. Jonok do Silalahi on. Sahuta do hita. Asa ringgas tu huta ni ompungmuna. Na jolo i ompungmuna di rumah tungkup do sanga marhuta. Di rumah tungkup do sanga marhuta. Jadi pinda ma hamu tu Kabanjahe, baru marserak ma hamu muse tu inganan on. I do na laho siingotonmuna pinompar ni bere nami on. Jadi las do roha nami di joujou ni bere nami dohot lae nami Sitanggang. Alana marhitehite Sitanggang on do asa ro hami. I do asa pola hudok hatangki tu hamuna tubu ni ibebere nami on. Asa na laho sipatupaon nami dison lima ma, alai ala dos roha nami dohot marga Situngkir, ba marsoara ho anggia. Jumolo ma sian raja i. I do, songon i ma tulang. Jadi alana songon i do hasil ni tonggo raja na bodari, asa simpel-simpel waktu. Songon i ma tulang. Hamu ma mangaturhon. Ala pasahaton nami ma songon ulos sitorop rambu, songon tamiang nami tu Debata, asa anggiat siganjang umur ni on pinompar ni ibebere nami on, ujolan ni ari on, songon torop ni rambu on ma nian pangidoan nami tu Tuhan i, asa marganjang umurmuna. I ma tutu tulang. Baen hamu ma. Dapot do pande nami. Ya, borhat hita mangalap pasupasu. Ya, borhat. Ya, maju. Adong dope dohonon nami. Di hamu saluhutna pomparan ni ito nami on. Molo piningkiran nian di na mangolu on, molo masa na songon on, tontu ponsa do ateate dohot pingkiran. Alai ingot ma hata ni Debata mandok, umsolhot do hita saluhutna na mangolu on tu silang hamatean i. Jadi alani i do martangga parjorjori do hita mandapothon Tuhan i. Na dohonon nami, manang boha pe hansikna dokdokna na nieanmuna, nunga parjolo muse lae nami na hinan, pangidoan nami sian keluarga besar Situngkir, asa marhaposan tu Jahowa hamu saluhutna. Asa anggiat di pudi-pudi ni ito on, manang aha pe na lobi na hurang sian pomparan ni laenami na nidok ito on, asa purpur hangin ma tu alogo, ro ma tu joloan angka na uli na jagar tataponmuna di pangantaran ni anak, boru, bere, ibebere. Jadi pos rohanami, molo tung pe dipangido hamu di parramotanmuna na bodari sada hami, memang sada do hami pomparan ni Silahisabungan. Alai manang songon dia pe sai martanda hami, tanda ma tulang Sidabutar dohot Situngkir. Hubaen do tolu ulos sipangapus ilu, asa tubu ngolu-ngolu di hamu, ro ma tu joloan on angka na jagar. Jadi molo tong songon dia pe hupatupa tu hamu, las ma rohamuna, sada ma parsanggoman tu anak, sada parsanggoman tu boru, sada ma parsanggoman tu pahompu saluhutna. Songon i ma sian Situngkir. Boru si nomor 2. Ulos sipangapus ilu na mangulosi daging, mamasumasu nang Amanta Debata di saluhutna pomparan ni itonami on, baen ma gondang na hombar tusi. Dapot on, dapot on, pande. Songon i ma sian hami Sidabutar Situngkir. Mauliate ma di hita saluhutna. Songon i di amangborunami marga Sitanggang. Ro do joujoumuna tu hami songon hulahulamuna manang tulangmuna marga Sitohang. Sai anggiat ma tutu joloan on, sai lam panjang umur ma di hamu amangborunami marga Sitanggang ate. Di hamu saluhutna angka pomparan ni amangborunami marga Sitanggang. Jadi songon i ma di hamuna berenami manang na borunami. Dison ro do hami hulahulamuna manang na tulangmuna marga Sitohang. Dison di haroronami di bagasan tingki on, holan ulos holong do na boi tarpatupa hami tu hamuna berenami, tinading ni ibotonami nunga jumolo nialap ni Tuhan on. Gabe tulang, gabe. Tangiangkon hamu namborunami on, sai anggiat dijalo siamun ni Debata Jahowa. Amen. Mauliate ma. Jadi i ma tutu di hamuna berenami saluhutna, songon i pe nunga di haroronami ompumuna manang na tulangmuna marga Sitohang, sahuta Sitohang, ba las ma rohamuna. Songon i ma jo sahat ni hata sidohononnami tu hamuna berenami saluhutna. Mauliate tulang, mauliate. Ibotonami on, ba Tuhan ma tong na mamasumasu hamu saluhutna. Mauliate. Mauliate tulang. Dos rohamuna ate amang da. Gabe tulang, gabe. Hita ma rajanami. Di hamuna amang pandenami, ulos holong tapatena. Mauliate. Iya. Pasahat ma tulang. Ingkon ro do hami marsomba maradophon raja i. Las dison ma pasahatonnami di taringot parjambaron sahat tu angka na singkop di angka paradaton na sian dos ni rohanta. Alai rajanami, ndang suda pudung ia so sangkut ia di palia. Ndang suda tangkas tulang, na tulang uhumi. Toho pe angka pambahenannami da sada tulang da. Mangarade hita sude. Mangarade? Nunga rade? Alusi hamu au. Nunga. Antong pandenami. Asa borhat hami mandok mauliate, marsomba maradophon raja ni tulangnami Raja Sitanggang. Suang songon i nang ompungnami Sidabutar Situngkir, sahat tu ompungnami Sitohang tarlumobi raja ni parimannami. Baen jo di hami gondang somba. Paborhat hami pandenami. Ia. Ho di jolo. Somba tulangta. Ia. Ia. Marjambaran di hamu raja i, hulahula nami Bolahan Amang, Raja Sitanggang. On ma tu boru ni Boru ni Sitanggang, boru ni Sitanggang. Boru ni Sitanggang. Boru ni Sitanggang. Bere, ibebere ni raja i. Sitanggang. Ya. Mana ata, mana? Iya, boru. Iya. Bere ibebere ni raja i Sitanggang. Bere ibebere. Bere ibebere ni Sitanggang. Hei. Bere ibebere. On ma somba nami tu hamu, tulang rorobot nami Raja Sidabutar Situngkir. Sidabutar Situngkir. Sada ma hamu tulang. Sada ma hamu raja nami ate. Boru bere ibebere ni Sidabutar Situngkir. On ma somba nami parjambaran tu raja i. Ompung nami Sitohang. Iya. Dohot sitiotiona. Pasahat hamu sitiotiona. Iya, sitiotio. Muriadi. Parjambaran di pomparan ni Ompu i Si Raja Nambatu. No, parjambaran. Hei. Di hita, pomparan ni Ompu i Si Raja Nambatu. Dohot boruna dang, dang. Jadi songon i ma angka tulang di hamu pargellengon nami marga Hutagaol. Dapot na niluluan, jumpa na jinalahan. Dapotan rongkap na so marrongkap, dapotan angka parsaulian di angka pansamotan. Amangboru na basa, namboru na lagu. Gabe tulang. Ro hamu marsomba huhut muse mardongan hepeng. Ndang tarbalos hami anggiat ma siganda sigandua urat ni podom-podom, na sada gabe dua, na tolu gabe tulang salupna on, singkat ni pambahenanmu tu hami. Martangiang hami tu Tuhan i asa jaloonmu saluhutna i marhite pasu-pasuna. Antong dohonon nami ma, mauliate godang ma di hamu angka amangboru nami. Gabe tulang, mauliate tulang. Suang songon i ma nang di hamu angka tulang nami Sitohang. Tulang nunga marsigabe-gabean hami marsiolop-olopan marhite ulaon parsarimatuaon ni iboto nami on. Nitaho ma inna mail tu eo dibaen tu panuhatan, baen ma si eo ampehok tu hasahatan. Ia dapot do. Dua, tolu. Horas. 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 Jadi songon i ma di hamu tulang nami. Di hita na marhahamaranggi. Alana singkop do acara nami maradophon hulahula nami bolahan amak Raja Sitanggang dohot odoranna dohot tulang rorobot nami. Partingkian on hupasahat hami ma sangap tu hamu tulang nami Pamupus Raja Simanjuntak. Tulang nami Pamupus tu pogu ni alaman nami. Ia, dapothon. Ia, horas ma tulang. Pamupus nami Raja Simanjuntak. Ia, oh, ia, lanjut. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Iya. Horas. Nunga ro hami, i ma tulangmu marga Simanjuntak. Hombar songon naung sarimatua, i ma namboru nami di partingkian on. Alani raja ni amangboru, asa hupasahat hami jo songon boanboan nami, i ma tu tonga ni bagasmu. Songon i ma jo amangboru ate. Gabe tulang, gabe. Baen amang pande nami. Ia, tomu. Tomu ito, tomu. Tomu hamu. I do. Ia, i do. Manomunomu do hamu. Horas ma tulang, horas. Tandok ni ise on, tandok ni ise? Sai. Boi hita marhahipason sahat tu partingkian on. Songon i do nang hami hipas ro sian Tana Jawa mandapothon hamu. I ma di parsarimatuaon ni namborunami. Alani i amangboru, asa hulean hami jo sangap tu dongan tubunami ate. Gabe tulang, gabe. Di nangkining di na manortor songon na mangaliat. Liat ma tutu panggabean parhorasan di hamu amangborunami saluhutna. Laos songon i do nang boras pir songon boanboannami hami angka tulangmu marga Simanjuntak. Gabe tulang. Asa songon na nidok ni hata ni boras pir, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi nimu, sai jomuk-jomuk ma di hamu pansalongan. I ma tutu. Hata ni natuatua na mandok, sahat tu solu, sahat tu bontean. Nunga sahat hami hulahulamu dison, na gabe pasahathon boras pir. Sai sahat ma hita saluhutna tu panggabean parhorasan. I ma tutu tulang. Sigabegabe ma. Torus ma. Mauliate ma rajanami. Ampara. Gabe rajanami, gabe tulang. Songon na manambai hata ni dongan tubungku. Amangboru, nunga singkop hami dison ro tu ma tulangmu marga Simanjuntak, na ro na sian Tana Jawa dohot na adong di luat on. I ma di parsarimatuaon ni namborunami. Gabe tulang. Alani i raja ni amangboru. Gabe rajanami. Huboan hami do nangkin songon singkat ni tangannami mandapothon hamu. I ma marhite eme na marlundu dohot boras pir. Asa songon nidok ni angka natuatua ma dohononnami amangboru. Asa lundu ma panggabean, lundu ma nang parhorasan di hamuna pinompar ni namborunami naung sarimatua on. I ma tutu. Tarsingot di hata ni boras pir. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu saluhutna pinompar ni namborunami naung sarimatua on. Sai lujuluju ma nang angka pangomoan. I ma tutu. Amangboru, tarsingot di godang ni boras pir dohot eme na marlundu naung hupasahat hami, adong hata ni na matua na mandok, asa sititi sigompa, golang-golang ma baen langgona. Molo tung songon i pe, eme na marlundu dohot boras pir na hupasahat hami tu hamuna, sian hami tulang marga Simanjuntak, sai tu godangna ma ianggo pasupasuna. I ma tutu. Asa sahat ma solu, sahat nang tu bontean, nunga hupasahat hami boras pir dohot eme na marlundu tu hamu raja ni amangborunami marga Hutagaol, sahat ma hita gabean jala horas-horas. I ma tutu. Songon i ma jo hata sian hami tulangmuna marga Simanjuntak dohot on. Hulean hami sangap tu hamuna dongan natuatuanami na huboan hami na sian Tana Jawa. Iya. Sahat ma tu paradaton. Gabe tulang. Molo sian hami tulangmuna marga Simanjuntak, hombar di angka naung hupatupa hami, i ma marhite ulos di parsarimatuaon ni namborunami on. Amangboru, asa boi huhatahon hami ate. Gabe tulang, gabe. Lima ma pinompar ni namborunami on. Gabe tulang, lima. Risme ma sada be. Gabe rajanami, gabe. Sada ma on tu pahompu sian anak. Gabe. Sada tu pahompu sian boru. Iya. Marsiaturan na lima i. Bagi haju, bagi haju lo. Asa borhat hami pasahathon ulos tu pinompar ni namborunami na sarimatua on. Ba na amang gondang na hombar tusi. Hami do ro tulang. Olo. Iya. Iya. Maju. Maju. Ya, maju. Bagi ma muse. Tiop. Piga tulang? Gorai ma tulang, gorai ma tulang. Sada ma on tu amangboru nami na marhahamaranggi. Ama Selpia, jalo ma jo da. Ho pasahat. Asa hupasahat hami ulos tu pinompar ni namboru nami on. Baen amang gondang na opat tusi. Dapot, dapot, dapot. Iya. Iya. Jadi songon on amangboru. Gabe tulang, gabe. Sahat hami ulos tu pinompar ni namboru nami. Baen amang. Dapoton pande nami, ya, di jolo. Iya. Dapoton, maju. Iya. Iya. Jadi songon i ma raja ni amangboru marga Hutagaol. Gabe tulang, gabe. Di naung singkop hupasahat hami ulos tu pinompar ni namboru nami naung sarimatua on. Gabe tulang. Amangboru, lumobi di hamu angka pinomparna ate. Unang bereng hamu balga ni ulos i. Unang bereng hamu metmetna. Bereng hamu ma holong nami angka ompungmu. Alai holan on pangidoan nami. Molo adong ulaon ni ompungmu on, ro jo hamu. Na baru pe marulaon on. Alai sahat do bobo tu hamu. Nanggo sada nanggo tarida. Olo. Jadi pangidoanku tu hamu. Ate, ingot hamu jo. Olo hamu jo tong. Olo tulang. I do. Olo tulang. Au, mengkel au mamereng hamu sipata, mengkel. I ma las ni roha ni tulang. I do. Au las do rohangku mamereng hamu. Alai ingkon las do roha mamereng hami angka ompungmu da. Jadi mauliate ma amangboru Hutagaol. Gabe tulang, gabe. Taruli do ho di angka pasupasu i. Boi marpungu gabe hita, marpungu hombar di partingkian on. I ma di parsarimatuaon ni namboru nami. Alani, di na singkop nangkin hupasahat hami ulos tu hamuna saluhutna pinompar ni namboru nami on. Asa dohonon nami ma songon angka natuatua. Asa sititik sigompa, golang-golang baen langguna, molo tung songon i pe ulos sian hami tulangmu marga Simanjuntak na boi tarpasahat hami, sahat ma tu hamuna angka pasupasuna. Asa sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung so ris pe hamu, molo tung sada pe dapotan ulos di hamu angka pinompar ni namboru nami, naung sude ma hamu dapotan uli ate. Mauliate ma, asa sahat ma solu sahat nang tu bontean, nunga hupasahat hami ulos tu pinompar ni namboru nami naung sarimatua on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Alai on, inang tua, ringkot do dohononmu hata tu angka pinompar. I do tulang. Nah, i do. I do tulang. Hirim do roha nami. Hirim do roha ni laho. Olo. Kebetulan ho ma do. Tu hamu angka pahompungku ison. Gabe tulang, gabe ompung. Ba, na paborhathon omakmu hamu, ingkon dos rohamuna, unang hubege hami di pudian ni ari annon gabe martongkari hamu, da ompung da. Tongka ma i tulang, tongka na tulang. Denggan hamu paborhathon omakmuna on da, asa dapotan uli hamu sian Tuhan i. Ima tutu. Jadi pangidoanku, molo adong ulaonta di huta, ro hamu da, Ompung. Olo, Pung, olo, Pung. I do. Jadi songon i ma jo sidohononku. Olo, oke, mauliate, mauliate ma tulang. Kan i do ho be angka tabi. Asa manginongi do rohangku bere. Painte so hudokkon na inna do nangkin. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang, gabe. Baenan nami annon. Di na laho ro hami manomba raja i, las ma roha ni raja i, antong titip ma parjongjong ni raja i asa ro hami marsomba. Gabe, gabe. Tulang. Antong pande nami, asa borhat hami marsomba maradophon tulang nami pamumpus Raja Simanjuntak. Nian sada do hami pomparan ni Ompu Tuan Somanimpil, antong baen jo endena tolu sadalanan lima sahundulon. Borhat ma hita mandapothon Raja Simanjuntak. Mangarade hita. Suang songon i nang laho sipasahatonta marhite pardalanan, parjambaran. Dapothon pande nami. Ia. Angka tulang, nantulang. Raja Simanjuntak. Gabe, gabe. Raja nami, raja bolon, sian ias ni roha nami dohot sada ni tahi nami. Naeng do nian tangkok raja i tu tonga ni bagas, alai songon i ma di angka partingkian. Olo. Dos ni rohanta angka raja nami, molo pe di pogu ni alamanon on hupasahat hami somba ni uhum nami maradophon hamu raja i, pamupus nami Raja Simanjuntak. Mauliate ma ala dos do rohanta. Raja nami, tulang nami Simanjuntak. Dison ro hami marsomba sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung. Toho do nian angka tulang, molo anak pinupus tondimi, i ma bapa nami na hinan. Olo. Tung mansai Godang do na sinarina alai i ma tingkina. Godang do nang angka sipangkeonnami di na manguduti ngolunami, tarlumobi ma di udut ni ngolu ni bapanami na hinan anak pistu pe tondi. Gabe, gabe. Molo pe rajanami, songon on dope na boi hupatupa hami demban tiarnami maradophon hamu tulangnami Pamupus Simanjuntak. Rajanami, ndang ala ni holit, ndang ala ni dua ni roha, ndang na mamilangmilangi pingkiran dohot rohanami. Sandok sian ias ni rohanami, tulang. Nantulang, ompung, tung on dope na boi hupasahat hami. Antong, sai anggiat ma martinangi marbinege Amanta na martua Debata. Sai disahaphon ma di hami saluhutna angka tangiang ni raja i. Lobi lumehe sian on tu joloan ni ari on boi pasahatonnami, sombahononnami maradophon hamu raja i, tulang pamupusnami Simanjuntak. Asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe rajanami na boi pasahat hami somba ni uhumnami maradophon hamu raja i pamupusnami Simanjuntak. Martangiang ma hamu tulang, gok ma nang di hita saluhutna pasupasu. I ma tutu. Tor siuk ompungta i. I do. Siuk hamu, sude ma hamu maniuk. Pette jo. Olo. Langsung maju, langsung jawab, langsung jawab. Oke, langsung jawab tadi, i do. Jawab tadi. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna pinompar ni namborunami. Sai lujuluju ma nang angka pangomoan. I ma tutu. Ia. Baen musikna. Baen musikna i. I do. Asa songon na ribur. Somba ma Debata. Ja. Tinahu mual tio, binahen tu panuhatan. Baen di hami sitiotio, padomu tu hasahatan. Dapotan pande nami. Ya. Sahali mandok hita. Horas! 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 Jadi, mangulahon ma jo hamu ate tulang, paima marsipanganon hita asa hutorushon hami jo acara nami. Songon i ma di hamu, partingkian on hupasahat hami ma sangap maradophon hamu bona tulang nami Raja Tambunan. Mangido mangelek ma hami raja nami, las sapardalan ma hamu dohot raja ni bona ni ari nami. Tong do Raja Tambunan. On ma hami bona tulang nami dohot bona ni ari nami, antong di hamu pande nami, baen hamu na hombar tusi. Dapotan pande nami. Tatogu tulangta. raja ni amangboru. Horas ma tulang, horas ma ompung. Jadi andorang so ihatahon hami amangboru, tarsingot boras pir na minuan nami nangkin na niunti ni hami dohot nantulangmuna. Gabe tulang. Lean ma jo tu hami satongkin tingki, asa marsipangasangapan jo hami na mardongan tubu, na adong jumpang ni alamanmuna, i ma ompung dolimuna dohot ompung borumuna marga Tambunan. Di parsarimatuaon ni ibotongkon, iboto Mangulahi. Ro do hami tulangmuna, ompungmuna, na ro sian Tana Jawa, ala di boaboa ni pahompungku di ariari naeng salpu. Ro do ahu ompungmuna sian Tana Jawa. I ma na patandahon na dohot do hami marhabuat ni roha di parsarimatuaon ni ibotongkon na burju on. Jala burju ni bapamuna do, i ma laengku na huingot, makana hulangkahon langkangku, nang pe holan sahalakku nuaeng na ro utusan sian Tana Jawa. Las ma rohamuna di hamu sude pahompunami ate. Mauliate ma ompung. Jadi songon i ma nangkin tarsingot boras pir dohot eme na marlundu na huunti hami dohot diunti ompung naposo, ompungmuna, ompung boru. Hata ni na matua do dohononnami raja ni amangboru Hutagaol. Gabe tulang, gabe. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma antong parsalongan. Pir ma tondimuna pomparan ni ibotongkon, sai lujuluju ma antong dalan ni angka pangomoan. I ma tutu. Sahat solu tinogu tu bontean. Nunga sahat hami ompungmuna marpogu ni alaman, sahat ma hita tu panggabean, jala sahat ma antong tu parhorasan. I ma tutu. Jadi langsung ma mangihut muse raja ni amangboru ate. Gabe tulang, gabe. Tarsingot ulos na laos sipasahatonnami. Gabe tulang. Songon on raja ni amangboru Hutagaol. Boaboa do na sahat tu hami jala i do na niulahon hami. Tarsingot ulos sian bona tulang dohot bona ni ari marga Tambunan. Na sahat boaboa tu hami raja ni amangboru, ualu lembar ma. Mauliate ma rajanami, molo pe tung na silap hami pabotohon i, alai dos ni rohanami dohot raja ni natuatua, tarlumobi raja ni hulahula saluhutna, lima do tulang. Pasahathon songon parbue ni holongnami marhitehon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Asa anggiat ma tutu marhitehon ulos on, pintapintanami ma tutu tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma tutu songon ganjang ni ulos on ma ganjang ni pinompar ni namborungkon. Asa anggiat ma tutu marhitehon ulos on, tu ganjangna ma umur ni sude pinompar ni ibotongkon na sarimatua on. Jala mangihut ma muse, asa anggiat ma tutu tor hadop dapot sirongkap ni tondi ni pahompunami na so dapotan rongkap ni tondi dope. Jadi amang pargonsi, di naeng pasahathon ulos ma hami tu pahompunami saluhutna. Baen gondangna na hombar tusi. Ia, dapotan pandenami. Ia. I do. Hami do ro tulang, hami do ro, hami do ro. Ia, dapotan. Ia, maju pahompu sude. Ia, maju. Molo bona ni ari nunga singkop be ate. Bona tulang on ma nangkok gabe bona ni ari di ulaonmuna marsogot. Na hudokkon disi, torop do hami ompungmuna Tambunan di tana Jawa. Molo huingot na uju i, i do na huingot. Jala makana sampe huharingkothon ro jongjong di adopanmuna di apala partingkian on. Molo laengku na hinan, bapamuna, ringgas do ro tu tana Jawa, i ma tu Bosar Galugor. Jala nunga nangkin dipasahat hata on sian tulang pamupus marga Simanjuntak. Ringgas hamu tong pahompu. Anggo apala sahali-sahali. Asa tangkas ditanda hamu antong, ise do ompung ni bapamuna na tinggal di tana Jawa. Molo adong angka ulaon, nga adong be komunikasi di hita via telepon. Adong ulaon dison muse di ari marsogot, telepon hamu hami, undang hamu hami. Molo adong do partingkian na uli, pasti do ro ingkon ro ahu. Alai sebalikna, molo adong ulaon di tana Jawa, molo ro boaboanami tu hamu, ingkon baloshononmuna do tong. Molo bapamuna na hinan, sahat do ampe tanganmi tu simanjujungnami. Ingkon ro do hami marsomba maradophon raja i saluhutna antong, titip ma parjongjong ni raja i. Asa ro hami manomba raja i, pasahathon silas ni rohanami, mandok mauliate, dohot pasahathon adat dohot uhum na laho sipatupaonnami. Gabe amang boru, gabe. Mangarade ma hamu tulang. Gabe amang boru. Antong raja ni pande. Asa borhat hami maradophon ompungnami, bona tulangnami Raja Tambunan dohot bona ni arinami Raja Tambunan. Baen di hami gondang na hombar tusi. Dapot pandenami. Ya. Hupasada hami ma sombanami parjambaron tu bona tulangnami, bona ni arinami Raja Tambunan. Sada ma hupatupa hami tulang, hupasada hami. On ma parjambaron tu raja ni boru ni Tambunan, bere ibebere, sian bona tulang dohot sian bona ni ari. Boru bere ibebere ni bona ni arinami dohot bona tulangnami. Mangihut sitio-tiona. Ya, horas. Jadi tarsongon i ma rajanami, ompung doli, bona tulangnami dohot bona ni arinami Raja Tambunan. Gabe hami ma. Gabe ma tulang. Jadi songon i ma di hamu raja ni parmusiknami, pargonsinami. Adong do hata ni na matua na mandokkon, di huta Balige do anggo mual na tio, di huta Parapat do anggo panatapan. Baen damang ma gondang sitio-tio i, pas domu damang ma tu gondang. Iya, dapot pandenami. Ya, sada dua tolu. Horas, horas, horas. Santabi ma jo amang, songon i do di hulahulangku. Asa hujahahon jo satongkin jujur ngolu ni natuatua on. Jujur ngolu ni Ompu Brian boru Sitanggang. Ompu Brian boru Sitanggang, ia mardainang on tubu ma di Tubu ni ompung on ma. Jujur ngolu ni Ompung Brian boru Sitanggang, ia dainang on i ma tubu ni ompung baoa nami, Ompu Parningotan Sitanggang boru Situngkir. Tubu ma dainang on di huta Silalahi. Tanggal 23 bulan 6 1957. Ia dainang on tubu ma, ia dainang on tubu ni ompung nami, Ompung Parningotan boru Sidabutar. Ia i ma boru si nomor 2. Dung marhagodangan dainang on, marhajabuan ma tu bapa nami na hinan, Ompu Brian Hutagaol di Tano Jawa taon 1979 di huta Tano Jawa, di Desa Bosar Galugur. Dibasabasahon Tuhan i ma dua anak tolu boru. Ia anak siangkangan marhasohotan ma mangalap boru ni raja i, boru Batubara sian Siborongborong. Ia tubuna dua anak sada boru. Ia anak si nomor 2 marhasohotan ma mangalap boru ni raja i, boru Sitohang sian Juma Tangkar. Tubu ma sada anak dua boru. Ia boru siangkangan marhamulian ma tu marga Sirait di Medan. Tubu ma sada anak sada boru. Ia boru si nomor 2 ndang marhamulian dope. Tu hamu angka amanta raja nang inanta soripada, mangido hami gomos asa boan hamu hami di tangiangmuna, asa hatop dapot sirongkap ni tondina. Ia boru si nomor 3 marhamulian tu halak Cina di Medan, tubu dua anak. Jadi sude pinompar ni dainang on, anak, parumaen, boru, hela, pahompu, siananak, siamboru, pungu, sude 19 halak. Di ari parpudi on, di bagas parsahiton ma dainang on, alani i, alai i ma haroa sangkap ni Debata. Marujung ma dainang on di Medan, ari Minggu tanggal 8 bulan 2 2026. Jadi gok ma umur ni dainang on 69 taon. Molo adong utang manang singir ni dainang on di tingki uju ni ngoluna, rade do hami manjalo, songon i mangalean hupapatar hami ma jujur ni ngolu ni dainang on. Mauliate ma. Songon pengurus Pepoda, i ma na melayani di saluhut angka CU-CU dampingan, ro do hami songon na mewakili sian Petrasa, ya, Petrasa di bagasan tingki on. Na turut do hami amang inang turut berdukacita di parmonding ni natuatuanta on. Moru do bilang-bilang sian bilangan ni organisasinta sian hasiangan on. Alai las ma rohanta amang inang, tamba do bilang-bilang di adopan ni Tuhan i. I ma pangkirimonta tu adopan ni Debata. Di sala ni di pudian ni natuatuanta on, Sai tangiang nami tu hamu, tu Debata, sai dipasupasu Debata ma hamu mandalani di angka ulaonmuna sahat tu joloan ni ari on, huhut ma didongani Tuhan, i ma tangiang nami tu hamu. Na songon dia pe di angka sosial sian Pepoda na boi tarpasahat hami tu hamu, ba sai Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma hata saotik sian hami, sian pengurus Pepoda. Mauliate ma, ditambai dongan pengurus ma. Mauliate amang, mauliate. Songon pangurupion nami, songon ganti karangan bunga tu hasuhuton on, baen hamu ma gondang sitortoran nami, dapothon hamu ma namboru nami. Dapothon pande nami, dapothon. Iya. Sahat ma tu hamu hulahula nami na roha maranggi, Raja Saragi Silalahi dohot Raja Ginting. Hupasahat hami ma sangap tu hamu hulahula nami na roha maranggi, Raja Saragi Silalahi dohot Raja Ginting. I di hamu tulang. Ponton na hombar tusi asa hutogu hami hulahula nami na roha maranggi tu pogu ni alaman nami. Dapothon pande nami. Iya. Horas ma angka tulang, horas. Horas. Iya, kembali ke tempat. Iya. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna di partingkian on. Amangboru na burju. Gabe tulang. Gokhon do inna sipaimaon, joujou sialusan. Dison ro do hami hulahula na marhahamaranggi Silalahi. Di siala di parsarimatuaon ni namboru nami na bostang di jolonta di partingkian on. Alani, dison adong do huboan hami songon eme na marlundu, singkap ni harbue pir. Na rohangku amangboru, jolo hupasahat hami ma jo tu hamuna amangboru nami ate. Gabe tulang, gabe, gabe. Amang pande nami. Asa liat panggabean, liat parhorasan. Lumobi ma di suhut bolon nami, amangboru nami Hutagaol nuaeng dison. Baen ma jo amang gondang na hombar tusi, asa hupasahat hami jo songon boras pir tu raja ni pamoruon nami Hutagaol. Baen ma amang. Iya, horas tulang. las ni rohanami maradophon hamuna pargellengonnami di partingkian on, naung binoan ni nantulangmu dohot hami angka tulangmuna nuaeng dison hulahulamuna songon boras pir manang eme na marlundu. Asa sahat ma antong songon nidok ni hata situatua na mandokkon, asa pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan, asa pir ma tondimuna saluhutna na pinillit ni anak namborunami nuaeng lujuluju ma nang di angka pangomoan. Ima tutu rajanami. Jadi molo tung pe songon i pe na boi tarbaen hami boras pir na hupasahat hami, dohonon ma songon hata ni situatua na mandok asa satitik sihompa ma golanggolang baen pangarahutna. Otik so sadia na pinasahatnami boras pir tu hamuna raja ni amangborunami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Ima tutu tulang. Pasahat hami boras pir i asa hupohol hami hamuna saluhutna angka gomparan ni namborunami di pudian ni namborunami on, asa sahat ma hita tu paradatanna ate amangboru ate. Gabe tulang rajanami raja bolon, tung mansai las rohanami alai taruli do hami nangkin angka tulang. Gogo ni tangan ni angka paribannami ima singkap ni angka boras pir. Ndang jumolo hatahononmuna i tulang. Gabe jala horas. Mauliate. Jadi molo tung songon i pe nangkiningan na pinasahat ni angka pamoruonnami nangkiningan na boi tarpasahat hami ndang holit manang tois mahop. Gabe tulang gabe. Sala do iba mangholit tu angka ianakhon niba. Jadi las ma rohamu manjangkon di haroronami, molo tung songon i pe di haroronami na boi tarpasahat hami manggohi rohamu, las rohamuna di bagasan sadari on di partuat ni namborunami na sarimatua on. Songon i ma ate amangboru ate. Gabe mauliate tulang mauliate. Di na denggan songon manambai silas ni roha songon na manghobol hamuna sudena angka ginompar ni namborunami naung jumolo monding on. Nangkiningan na bodari di ria raja tangkas do pinaihutihut amangboru. Gabe tulang. Dohot tahatai disi na boi tarpasahat hami songon parbue ni holongnami tu hamu ianakhonnami di bagasan sadari on. Limbar lembar do ate amangboru ate. Songon i ma tulang, songon i ma tulang. Ai hut ni tahe pamoruonnami boru Silalahi ison do nuaeng. Ison tulang. Na dia ma ala ndang tinanda dope. Ni on ma borumi rajanami dainang on. Namboru ma. I do. Namborungkon. Ia, mauliate ma namboru da. I do, on dope hutanda ho, sai tanda ho do, marga Silalahi do au ate. Olo. Jadi songon i ma. Inna rohangku. Di parpeakna tu namborunami ma hupasahat hami jo sada ate. Gabe, tu jolo ho inong. Tu jolo ma ho inong. Naeng pasahathon ulos gabe ma hami. Ulos pasupasu tu ianakhonnami di partingkian on. Baen ma jo gondang na hot pasupasu i. Dapot do pandenami, ia. Ia. Ia, maju. Dos sada, dos sada. On ma beremi tulang, on ma beremi. I do. Ia. Ia. Ia, horas. Hami marhite hatanami pe, holan hata mauliate do na boi hupasahat hami di partingkian on. Rajanami raja bolon, dison pe naeng do sihol hami naung mangalap pasupasu tu adopan ni raja i, asa ro hami marsomba tu adopan ni raja i, manghamauliatehon las manghalashon na pinasahat ni raja i, rajanami. Molo pe tung so sadia na boi tarpatupa hami manghalashon angka pambahenan ni raja i, ndang sundat pudun ia so sangkup gabe palia. Ndang sundat uhum rajanami raja bolon, toho pe pambahenan ni gellengmi na so sadia. Songon i ma pangidoannami, eleknami, asa tingting ma parjongjongmuna angka tulang. Pandenami, asa borhat hami mandapothon simatuanami, baen jo di hami sulaman barat i jo baen, asa ihutur jo angka pomparan on. Ia. I jolo, i jolo ho inong, ho do sihuthononnami. Ia. Dapot do pandenami. Ia, maju. Masih ada. I do. sarimatua nami, boru, bere, ibebere ni simatua nami Silalahi. Ia, on ma parjambaran di hamu raja ni pariban nami, boru, bere, ibebere Silalahi. Pasahat. Ia, horas. Jadi songon i ma angka tulang, na boi dope hupatupa hami mangkamalantehon, mangkalashon angka pambahenan ni raja i. Gabe. Pitu ma lilini, pitu ma bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan. Tu dia pe hauma sari, dapot ma jumpang na nijalahan, jumpang ma na niluluan. I ma tutu. Asa sahat solu ma sahat tu bortian ni Tigaras. Leleng ma tong hamuna mangolu, digomgom tondimuna ma panggabean angkup ni na horas. I ma tutu raja nami. Asa pangko do na marhalto, dolok do loyanggon na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna Silalahi na manjalo, singkap ni na godang ma dilehon Tuhan pasupasuna di hamuna na mangalean. I ma tutu. Mauliate ma, songon i ma hata sian hami, pinasahat ma partingkian on tu hamu. Mauliate ma raja nami, molo sian hami nunga huhalashon hami, raja i pe nunga las rohana, antong pasaut ma tu sitio-tio ni angka tulang. Amang pande nami, ala naung singkop do panortoron nami, naung huhobol hami anakkon nami di partingkian on, didok na tua-tua, tinahu mual tio pinatuatan. Baen ma amang sitio-tio i, las padomu ma tu hasahatan i. Dapoton pande nami. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Jadi partingkian on hupasahat hami ma muse sangap maradophon hamu simatua nami, i ma hulahula nami, hulahula parsiat. Na parjolo Raja Batubara, na paduahon Raja Sitohang, na patoluhon Raja Sijabat. Raja nami, mangido mangelek ma hami sian hami pargellengonmu, sapardalan ma hamu angka tulang, i ma simatua nami, hulahula nami parsiat. Mauliate ma. Di tingki na mangaliat i ma jalo hamuna annon hututuan nami. Gabe tulang, gabe. Suang songon i on angka parbue ni tangan nami. Gabe tulang. Singkat ni boras pir on. Gabe tulang. Boi ma annon digaliat hami on, dijalo hamu annon, songon i ma. Gabe, gabe raja nami. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu saluhutna. Tarlumobi di hamuna keluarga ni amangboru nami na hinan. Dison ro hami hulahula parsiat. Di haroro nami dison, jolo masuk ma jo hami di pogu ni alamanmuna asa mangkatai hita. Gabe tulang, gabe. Jadi, dison ma liat-liatna, las dison ma hami annon pasahathon boras pir, songon i ma ate. Gabe raja nami. Na malo nami. Asa hudalani hami pogu ni alaman ni amangboru nami on. Asa liat gabe liat horas di nasida. Baen jo na malo asa dijalo nasida haroro nami. Baen na malo. Dapot pande nami. Iya. Horas ma di hamu simatua nami Batubara. Horas ma angka tulang, horas na tulang. Jadi sahali pe, sahali pe tapasahat. Simatua nami Sitohang. Ia. Somba hulahulanta. I do. Horas ma di hamu simatua nami Sitohang. Horas ma di hamu simatua nami Sijabat. Langsung maju ma tulang, maju ma angka inong. Ia, tomu, tomu hamu, i do. Ia. Tomu hamu. Sian Sitohang. I do. Sian Sijabat. I do. Pasahat ma inong, pasahat ma inong. I do. Hamuna saluhutna pomparan ni amangboru nami. Gabe tulang. Hubereng hami tampak hamu dison, Sai ro ma tutu panggabean parhorasan, ampeon ni Amanta Debata na martua i. Di haroronami mangaliat hami nangkaning, asa binuat ma tutu tano liat, binahen gabe pinggan pasu. Di nang mangaliat hami saluhutna, Debata ma tutu na mamasu. I ma tutu. Suang songon i pe nangkaning parbue pir, boras siribur-ribur, parbue sakti, asa ribur ma tutu panggabean parhorasan, singkap ni ulaon ni i ma namboru on, ibotonami on. Songon hata ni boras pir na huhatahon hami. Pir ma tutu pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna. Luju-luju ma angka dalan ni pangomoan. I ma tutu. Tambai on ma, hatam do na hudokkon on. Ate. Tapasahat ma jo tu hita na marmaranggi ate. Boha di hita na marmaranggi, hita ma jo tong jolo sajo hita. Pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Sada hata ma boru, bere, ibebere. Sada hata. Tapa. Tu sada pangalean boru ate, Sitohang ate. Songon dia molo songon on tulang. Pintor singkop sada-sada ma, annon muse sian Raja Sitohang, songon i nang Raja Sijabat, songon dia angka tulang. Tarsongon on do boru. Gabe. Songon on ma nangkin tanggo ni balatuk do. Gabe ma, gabe. Olo. Gabe. Hamu angka angginami, pinompar ni Ompu Tua Situmorang na adong dison. Alusi hita on, hamu dahahang. I ma. Jadi mauliate ma i punguan. Mauliate ma hita sude. On ulaon na dok ni roha. Jadi dison ro hami nangkin. Panjuonmuna hula-hulamuna Sitohang, hula-hula parsiat. Gabe tulang. Jadi mauliate ma i Tuhan, binereng haradeon ni angka hamu pargellengonnami, harentaonmuna di pudian ni namborunami on, itonami on. Lobi songon on ma harentaonmuna sude pinomparna. I ma tutu rajanami. Mauliate ma. Mauliate. Di gokhon dohot joujoumuna nunga sahat tutu hami di tonga ni alamanmuna on, di pogu ni alamanmuna on, tongtong di bagasan hasehaton dohot las ni roha. Na mangihut mauliate tu Tuhan di bagasan partingkian on, boi tutu huboan hami nangkaningan i songon demban tiar, ringgit sitio soara, i ma na pungu ni saluhutna hami na mardongan tubu Sijabat. Suang songon i nang pomparan ni Raja i Naiambaton, si Raja Parna, suang songon i nang boru, bere, ibebere. Ia hatana dohononnami ma tutu tu hamuna bona suhut dison, asa pir ma inna pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tutu tondimuna saluhutna keluarga besar marga Hutagaol, jala luju-luju ma angka pangomoan. Songon i ma sahat ni hata hami, hata ni boras pir. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma tulang. Pasahat hami tu Bapatua. Asa hupadalan hami adat di hamuna saluhutna, tarlumobi di tubu ni namboru on. Gabe tulang, gabe. I ma marhite ulos sitorop rambu i ate. Gabe rajanami. Na tahatai piga? Lima. Lima. Dua, hutongtong hami ma i na dua-dua. Gabe tulang, gabe. I ma tu helanami dohot pahompunami. Parjolo. Pahompu sude. Adikmu di mana? Iya. I ma ulos sitorop rambu on. Asa aek ni Tao Toba balga ditambai aek ni Binanga dingani pora-pora. Di hamuna saluhutna, tarlumobi na manjalo ulos sitorop rambu on. Mamasu-masu Amanta Debata di hamuna. Sahat ma hamu tu na martua, jala sahat tu na saur matua. I ma tutu. Baen na malo, asa ampeon hami ulos sitorop rambu. Ia, dapot apa di nami? Jadi sahat ma solu, sahat tu Pantai Tigaras, tu Rondang ni Bulan. Hupasahat hami saluhutna adat, tarlumobi ulos sitorop rambu. Sahat ma panggabean parhorasan, tongtong ma hamu diramoti. Ima tutu. Jadi pasahat hami ma tu Sitonggongan ate. Jadi mauliate ma amangboru. Nga i hami nuaeng bulaon. Jadi sesuai pangkataionta i Tonggo Raja, na hombar na patupaon nami boi tu hamu lima. Iya. Jadi na roha nami dua, hami ma mameakkon. Gabe, gabe tulang, gabe. Sada ma tu boru hela, sada tu jolo hamu. Sada tu pahompu. Si Jeki, i dia? Si Jeki do tinodohonna tu son ma. Asa mura rejeki ni halak on dung ditadingkon namboru nami on. Ima tutu tulang, ima tutu. Mauliate ma. Baen ma jo amang pande nami na parhusi. Palu amang, palu. Iya. Iya, maju. Iya. Horas. Di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu pomparan ni amangboru nami raja i, Raja Hutagaol. Di bagasan partingkian on amangboru, di haroro nami naeng ma nian pasahaton nami angka tangiang nami marhite pasupasu ulos sitorop rambu. Asa mangarade ma hamu. Na parjolo songon on ma pardalanna amangboru. Gabe tulang, gabe. Sada ma tu lae nami Ama Selvia. Sada ma tu pahompu nami. Mauliate ma raja nami, songon i ma jo di angka partingkian na ndang boi dope singkop hinsa manang na ala kebetulan ala ni angka parkarejoan ndang sahat helami. Gabe amangboru. Sandok ma. Partingkian on naeng pasahathon ulos sitorop rambu ma hami marhite ni tangiang nami tu Amanta Debata, asa anggiat tu pudi-pudi ni namboru nami on dapotan angka siganjang umur angka pinomparanna hanok tu joloan ni ari on. Dapotan damang. Jadi songon i ma roha nami sian arisanta. I ma na marhobot ni roha di parlaho ni namboru on. Anggiat ma sian marhite tangiangta dijalo natuatuanta on di tangan siamunna. Nang di hamu pe angka pinomparna sai dilehon ma roha apul-apul, dilehon hasehaton. Nang songon i ma sian arisan, molo tung songon i pe annon na boi tarlean sian arisanta sai marguna ma i tu dalan na baen hamu, i do anggaran dasarta. Jala adong pe saotik lae dohot ito, bereng hamu haroro ni angka simatuamu on, ramena dohot angka paribanmu, asa tongtong diingot hamu i tu joloan ni ari on. Molo tung songon i pe nangkin na boi tarpapungu hami songon ganti ni boras pir, di huta Ombalas ma rohamuna, songon ganti ni karangan bunga ma i. Mauliate ma ito da. Mauliate amang, mauliate. Ia. Jalo hamu ma inang. I do. Angka holong ni raja i, i ma ulos ni badan raja nami, tung mansai las do badan nami, mariaia nang tondi nami di angka pambahenanmuna i. Sai anggiat ma sahat tangiang ni raja i, ganjang ma barita horas barita gabe. Torop ma angka pinomparnami i ma helamon dohot borumon tu joloan ni ari. Las hapal ma di angka dalan ni pansarian, dalan ni pansamotan na laho tapoonnami, na laho adong pasangaphon hamu saluhutna simatuanami na huparsangapi hami. Rajanami, raja bolon, molo di angka hatanami nunga sahat tu hamu, alai manang na boha pe, pataridahononnami ma silas ni rohanami maradophon hamu simatuanami, asa ro hami marsomba maradophon raja i. Mangarade ma hamu, tulang. Rade hamu rajanami. Gabe, rade. Antong pandenami, asa borhat hami mandapothon simatuanami, i ma hulahulanami parsiat, Raja Batubara, Raja Sitohang dohot Raja Sidabat. Dapothon ma jo amang na hombar tusi. Ia, maju. Sian on hita parjolo. On ma parjambaron di hamu simatuanami, Raja Batubara. Raja Batubara. Simatuanami Raja Batubara. Ia. On ma parjambaron di hamu raja ni paribannami, boru Batubara, bere ibebere. Boru Batubara, bere ibebere. Boru. On ma parjambaron di punguan ni raja i, punguan ni Batubara. Punguan. Punguan. Punguan, arisan. On ma parjambaron di hamu raja i, simatuanami, Raja Sitohang. Raja Sitohang dohot boruna. Nai dison dohot boruna da tulang, kaparibannami da. Oke, jadi. Ia, pasahat hamu sitiotio-na. On ma parjambaron ni simatuanami Sijabat dohot raja ni paribannami, boru bere ibebere ni Sijabat. Ia. Ia, bere ibebere. Jadi songon i ma di hamu simatua nami. Songon i dipajagar hamu do hami. Marhitehon ma i, i ma juhut na marsaudara. Suang songon i ma mual sitiotio. Asa tio ma tutu di angka pardalananmuna. Tio dalanmuna hu julu, tio dalanmuna hu jae. Asa tongtong ma diramoti Tuhan hamuna. Dohonon nami pandok situatua, asa di dolok panatapan tu toruan panaulian. Dapot ma hamuna angka niuluanmuna. Jumpa angka na nijalahan. I ma tutu raja nami. Sian hami hulahula parsiat, i ma hulahula Batubara dohot rombongan saluhutna pomparan ni Ompu i Guru Tete Bulan. Parsiat do hami amangboru di ulaon on, na marlapatan do i manggohi naung gok do hami, manuksuki naung suksuk. Saluhutna i annon asa pamuan hami saluhutna i, ampu gabe ampu horas ma hamu ma i, asa manjangkon daging dohot partondimuna, songon i ma na boi pasahat hami, ndang pola ganjang-ganjang hata sian hita be ate. Mauliate ma tulang. Adong dope sitambaonmu, andorang so tapasahat ate. Songon dia di hamu tulang nami. Olo. Sahat ma hata raja nami. Antong mauliate ma. Jadi naung 17 ma tu juma ni 18. Angka adat na pinatupamuna di pogu ni alamanmuna i. Pangalapan ni sangap ma i, pangalapan ni tua, pangalapan ni pasupasu. Ampu hamu ma i annon martonga ni jabu. I ma tutu. Songon i ma amangboru hasahatanna. Gabe sian raja i ma. Asa tinahu mual tio tutu binahen panuhatan. Baen sitiotio lias padomu do tu hasahatan i. Dapot pande nami. Ya. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Iya. Partingkian on hupasahat hami ma muse maradophon hamu raja ni boru, bere, ibebere nami, namboru nami, boru tuatua nami, sahat ma tu simatua ni boru nami, mangido mangelek ma hami sian hami hulahulamu, sapardalan ma hamu simatua ni boru dohot boru jabu, boru tuatua, bere, ibebere. I ma pangidoan nami, marsoara hamu angka amangboru. Na burju di joujoumuna tu hami pargellengonmuna marga Sirait. Di bagasan tingki on nunga be sahat hami tu pogu ni alamanmuna. Di siala ni tulang. Gabe amangboru. Tangkas do songon na binerengmuna odoran nami ndang pala torop so piga. Boha ma baenon, ala songon i dope tingkina molo di luat on. Molo di marga nami i hera bobilangon do. Ndang ala ni tois nami manang ala ni malas nami hami saluhutna angka pargellengonmuna. Alai na on dope adong, na adong di tongatonga ni hutanta on. Gabe, gabe. Di siala ni ma tulang na burju, parhitean nami ro tu alamanmuna on. Adong do dipapungu hami tarsongon ganti ni ilu manetek nami angka gellengmuna. Tung na songon dia pe annon tulang, otik so sadia, las ma roha ni hamuna saluhutna hulahula nami. Mauliate ma amangboru. Suang songon i ma tu ho amparanku si doli. Adong do na naeng sipabotohononku saotik tu langkam. Unang dibereng ho otik ni odoranta on, unang adong di bagas roham manang na hurang rade roha nami na laho manjalo manang mangodorhon odoranmu. Alai on dope ra langkam pe nunga diboto langkam, molo marganta i di dia pe hira agak mol do selain ni ibona pasogita. Jadi songon i ma annon pasahat tu natuatuanta, dos pe na torop so piga na laho mangodorhon odoranmu. Songon i ma hata nami. Hupasahat hami ma muse tu simatua ni boru nami Raja Marpaung. Monding ni Ompung Brain on. Hami ro sian Marpaung, pasang pandokkon ni dongan nami nangkiningan, torop so piga do tutu. Sarupa do hita amangboru, namboru. Jadi dohonon nami eda baram. Ro hami bereng ho pargellenganmu. Hulahula ni Marpaung ma Hutagaol. Jadi tung dibereng ho pe torop so piga hami eda, las ma roham. Boha baenon. Molo dipasogit tutu godang do Marpaung, angka dia masukna ndang huboto. Jadi Sititik so sadia, pas ma songon pandok ni pepatah. Sititik sigompang i, anggolang pangarahutna. Tung otik so sadia na iboan nami tu Hutagaol. Sai godang ma pinasuna. Ima tutu, namboru. Sai dos ma rohamuna, angka na marhahamaranggi dohot marboru. Mauliate ma, namboru, mauliate. Tung songon i pe idokkon sian marga Marpaung, las ma rohamuna, mauliate. Mauliate, namboru, mauliate. Pinta hamu ma gondangmu. Pargual si. Ndang hudokkon hami ma toho, baen jo alang-alang Dairi bah. Ala sian Dairi on do ho parkibot, sian Dairi on muse Marpaung on. Baen jo bah. O, Marpaung sian Dairi ate. I do. Pasahat ma i do, pasahat ma, namboru, pasahat i do. Adong dope mambongka tu Tarabunga, tu Sanggar ma amporik, tu Lobang ma satua, tangiangnami nasa hulahulamuna. Sinur ma papampamuna, gabe ma nang na niulamuna. Hipas ma pardalan, mangomo ma nasa partigatiga. Angka amangboru na basa, namboru na burju. Dison adong do sipasahatonnami, i ma harbue sipir ni tondi na tajalo sian hulahulanta, dohot ulos sitorop rambu na sian hulahulanta manang na boha pe. Molo nga taruli hulahula, ingkon taruli do boru. Antong hupasahat hami ma parjolo sada tu hamu simatua ni borunami Raja Sirait, ho maniop tu simatua ni boru Raja Marpaung. Tiop dohot ni on. Nga pas parpeakna i nangkiningan i. Ampehon tu simanjujung ni namborunta i annon, i do tong. Pasahat. On ma harbue nami Raja Sirait, suang songon i nang Raja Marpaung. I do. Toe ma, nga mulak ma hita. Nunga rohanami dos nang tahinami di tortor dohot adat dohot uhumnami maradophon simatua ni borunami. Baen ma di hami hasahatan dohot sitiotio na i. Dapot pande nami. Ya. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Jadi, so hupaima, so hupaima acara terakhir, sude pomparan ni dainang on tuson jo sude. Unang jo adong na i luar. Oh. Na dohot do hami sisada sitaonon, i ma di parborhat ni namboru on. Di siala ni tangiang nami tu Amanta Debata, jala tangiangta sude di tulus ni rohanta, sai anggiat ma nian natuatuanta on diain di tangan ni siamun ni Tuhan i. Jala dohot kuncina na paling terakhir, ingkon tulus rohamuna, sada rohamuna martangiang, na laho paborhathon namboru on, asa anggiat tutu imana pe tulus nang rohana mandapothon Tuhan i. Songon i ma songon hata saotik tu bona suhut. Na mangihut, sian hami STM dohonon nami, atik tung dia adong na marlobi na hurang di angka pelaksanaan nami di parhobason di bagasan sadari on mulai na bodari, hami sian STM dos roha na adong di tempatta on, parjolo sahali minta maaf. Jala molo boi pangidoan nami, sai tongtong ma nian hita tongtong sisada roha, sisada sitaonon, dohot sisada las ni roha. Jadi molo tung songon i pe adong dipatupa hami, i ma songon parsipeti ni namboru on na sian STM, dohot anggaran dasar, i sian dos ni roha ni STM i do i, ndang manang dipatupatupa. Molo dohonon nami songon hata ni na matua na mandok, asa tintin ma inna na tinopa, pola hotang ma baen pangarahutna. Tung songon i pe na boi pangurupon na sian STM, sai Amanta Debata ma tongtong na manggohi pasupasuna. Songon i ma sahat ni hata sian hami STM. Pasahat hami tu natuatua ni huta. Mauliate manambai hata ni sa-STM-ta nangkaningan i. Mauliate ma nang di hamuna saluhutna suhut bolon. Diida hami do di parjongjongmuna, sasintongna nian molo amang i dokkon ison do hamu sude. Nga didok, i ma manang urung di taruan manang jalan silehuleu ke atas. Na parjolo dohonon nami tu hamuna, anggi nami pambaraen. Molo dainang on, asum be ulaonna. Ndang adong be imana manggarar adat. Ndang be. Ise nama manggarar adat i? Tontu hamuna ma angka na pinomparna tu angka tu joloan ni ari on. Las mangihut tusi ma muse hami atas nama natuatua ni huta, na maniroi angka ulaonmuna, mungkin ra na satolap ni gogo nami dibaen hami do. Jala memang parhitean nami di bagasan partingkian on, asomal taulahon i marhite angka pangurupion, baen angka legan-legan tutur hita saluhutna, na ro sian desa na ualu, baen angka sian pargambiran, saluhutna ma na adong di desa on silehuleu parsaoran angka na marholong ni roha. Alai na mangihut tusi amang, pos do roha nami tu hamuna, na disuru hamuna pamoruonmuna manang pe dongan sahuta, na gabe patimposhon i manang pe di angka pembukuan i marhite ringgit situa soara i, anggo au gomos do mangido tu hamuna. Molo pe annon tung annon dipasahat hami tu hamuna saluhutna, nung satahi saoloan do hita disi amang. Gabe amang, mauliate. Jadi pangidoan nami ma tu ari angka na mangihut on, tu hamuna keluarga ni tading ni dainang on, dohonon nami ma songon hata ni umpasa na mandok, asa hau gala-gala ma inna pajangkitan ni si Zakkeus. Manang tu dia hamu saluhutna mangalangka pinompar ni dainang on, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhanta Jesus. Ima tutu. Di hite hurianta HKBP Peniel. Tu hamuna saluhutna pinompar ni dainang on. Di Pabarayan, omak ni si Barayan, dohot Pa Jeki, dohot omak ni si Jeki. Ala hamu do dison tinggal, nang dohot angka iboto nami na tinggal di pangarantoan. So tung lupa pasahathon dirimu tu Amanta Jahowa na martua Debata. On ma pesan nami. Molo inang uda on, na ringgas do marminggu. Bahkan sampe angka partangiangan ikut do. Jadi harap do roha nami di hamuna pinompar ni dainang on, anak boru, pasolhot hamu tu Amanta Debata. Hami ro sian punguan ina. Na turut do hami berdukacita di parmonding ni dainang on. Alani ro hami sian punguan ina mamboan songon singkat ni boras pir. Otik godang angka amang, angka anggi, sude hamu, las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni tondimuna. Tuhanta ma na mandongani hamu. Tuhanta ma na mangalehon angka hahipason di hamu di pudian ni natuatua on. Huingot do natuatua on, hutogihon. Tu di keluarga Hutagaol, ibereng hami do inang dos ni rohamuna di bagas tingki on. Siala ni tu panjangna ma umurmuna, sehat-sehat hamu di pudi-pudi ni angkang on, berengon nami hamu denggan, i ma sidohonon nami. Jadi songon na boi tarpasahat hami sian desa, songon amin minduk ni KK on, akte kematian dohot KK ni si Melpa. Ba las ma rohamuna, manang sahalak pe hamu manjalo, ipasahat hami tu hamu, na sude do hamu na manjalo. I ma sidohonon nami, ba mauliate. Jadi santabi ma tutu di loloan na marhabot ni roha di bagasan sadari on, nunga tutu dos rohamuna songon na naeng paborhathon natuatua on. Songon hami pe sian pemerintah desa, Desa Sileleu Parsaoran, atas nama kepala desa turut berdukacita yang sedalam-dalamnya atas kepergian ibunda yang tercinta. Tu hamuna sudena pinompar ni natuatua on. Di tingki ngoluna, di mangalehon poda do ibana tu hamuna. Anggiat ma poda na dilehonna i tu hamuna ganup marsadasada, boi diulahon hamuna tu joloan ni ari, jala boi dalanonmuna pardalanan ni ngolu tu joloan ni ari. Anggiat ma gabe tungkotmuna ma i di na landit, saluhutna poda na uli na denggan na dipasahat ni natuatua on tu hamuna, jala sulumuna di na holom ma i di na mandalani ngolu siap ari. Songon hami pemerintah desa, ndang ganjang be sidohonon nami, nunga godang ditangihon hamuna angka hata poda na uli poda na denggan sian hulahula sahat tu dongan sahuta, suang songon i nang alealemuna, mulai sian desa na ualu sahat tu sadari on. Songon i pe sian pemerintah desa, diboan hami do aek minduk ni namboru on, tanda ni nunga ndang adong be ibana di portibi on, i ma akte meninggal. Molo jolma Mate. Baen ma laguna ala huria do na ro dohot Ina Marta dohot angka dongan sahuta, laguna Joujou do i ma baen amang pande. do hami maniuk hamu, mangkamalatehon saluhutna pambahenan ni dongan sahutanami, natuatua ni hutanami, STM-nami, dongan sahuria tarlumobi pamarentanami. Antong pandenami, asa borhat tu hami, marsisiusiukan marsisabean dohot dongan sahutanami on, dongan saparhundulnami dohot dongan saparjongjongnami. Dapothon jo amang na hombar tusi, na ribur-ribur i ma baen. Unang sai marsak. Nga loja. I do. Maju. Iya. Songon i ma rajanami, raja ni dongan sahuta, raja ni natuatua, dohot di hamu dongan sahurianami, na boi hupatarida hami las ni rohanami maradophon hamu, mauliate ma. Mauliate ma hasahatan ate, pande na malo. Nitaho aek tio i nibaen tu panuhatan. Baen ma gondang sitiotio, las padomu ma tu. Iya, dapot apa pandenami. Jadi mauliate ma. Oke. Jadi. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Ayat 2, i pe ndang bejuonku roha ni Debatangki. I pe ndang bejuonku roha ni Debatangki. Lehononku do hosangku, ndang be marsak ahu disi. Lehononku do hosangku, ndang be marsak ahu disi. Ai di bubang ni Jesus hudapot ahu hangoluanku, asa hamamate ni i do tarapul rohangki. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipangolu Ho do Ibana asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami, jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot, asa unang mangandungi hami songon sipelebegu na so marpangkirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami, na marsigantung tu Ho do hami sahat ro di hasusuda ni bohalnami. Amen. Di hamu keluarga besar Hutagaol, na tongon nuaeng di bagasan habot ni roha, ala marsirang sian natoras na hita haholongi. Bangkona do i ala parmudaron, ala pardagingon, tontu merasa kehilangan do hita, jala boi sahat ro di na habot rohanta, ala marsirang sian na hita haholongi. Alai taingot ma, ternyata ndang hatiopan portibi on hita hape manongtong mangolu di portibi on. Asa hombar do i tu na hita haporseai, ai hamatean parhitean laho tumopot surgo i. Ala ndang hainganan dagingta na olo busuk on, inganan na manongtong ro di saleleng ni lelengna. Alani i do didok Apostel Paulus tu huria Korint di 2 Korint 5 ayat 1, didok, ai on do huboto hami, di na tanggal bagas parlapelapeannami na sian tano on, adong ma di hami inganan na sian Debata, na so pinauli ni tangan, na mian ro di saleleng ni lelengna di banua ginjang i. Na parsatongkinan do portibi on. Jala mangolu hita di portibi on di sada inganan, di sada jabu, na pinandean ni hita do i rupani. Alai anggo inganan na mian ro di saleleng ni lelengna i, ndang nipandean ni hita jolma i, alai na pinature, na pinabangkit, na pinarade ni Tuhanta Jesus do i di angka na mangkaporseai Ibana, marhitehite hamamatena i, dohot marhitehite hangongoluna, di naung nitaluhon ni Tuhanta Jesus hamatean i, mulak mangolu Ibana, jala manaek Ibana tu banua ginjang, parade inganan di angka na mangkaporsea tu Ibana. Hinorhon ni i do, tangkas do hape pardalanan ni angka na mangkaporseai Kristus i. Ndang magopo hape parlojongonna tagan di portibi on, ai sai masihol do angka na mangkaporseai Kristus i tu inganan na hot ro di saleleng ni lelengna, na so adong be disi arsak, na so adong be disi na tangis, ndang adong be na ngalian mohop, ndang adong be na marsahit dohot hasusaan disi, alai las ni roha, engkel nama na jumpa disi dung rap dohot Jesus i. Alani i tu hita na mangolu nama nuaeng, naeng lam tapasolhot dirinta tu Tuhanta i. Ndang taboto sadihari harorona laho manjou hita, naeng hobas hita ganup di parngoluonta on. Unang tarsonggot hita, unang tarsonggot hita uju ro Tuhanta Jesus i laho manjou hita angka na hinongkopna on. Toho, habot rohanta, lungun rohanta, molo marsirang sisongon on rap dohot natorasta, ndang boi be pangkulinganta tutu. Ndang boi be idaonta langsung mangkatai dohot hita. Alai taboto do, adong do Tuhan i pangapul hita. Loas au asa laho tu Jesusku tu na dao. Loas Ai malum. Lohon do rohangku mandapothon Debatangku, asa di lambungna ahu, asa di lambungna ahu. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongo, tolap ni oro di saleleng ni lelengna. Amin. Tatutup ma amang, laos marende hita. Tauduti ma endenta nomor 383 ayat 1 dohot udutna, laos borhat ma hita tu parpanjari. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Dijou ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Dijou ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu. Ulur, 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 ulur. Ulur tali. Awas tali, masuk kencang-kencang tali. Oke. Paturuk hamu ma saotik isi. Let tali, bah, let tali, bah. Ulur. Iya, iya. Tarik terus. Paturun tong. Unang miring. Iya. Paturun isi pojok. Unang, unang palua tali ni jo. Ya, oke, oke, oke. Udah, udah. Oke. Sip. Nggak, nggak. Nggak, masuk ma i. Sonang ma modom ho na martua i. Na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo i. Ale Kostaria boru Sitanggang, sian tano do parmula ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma na mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amin. Marende hita. Marende hita sian nomor 338. Saayat. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu di bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on. Olo ninna tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna. Ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Amin, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami. Molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i, asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amin, rap hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amin. Tu hamu amang inang keluarga, atik naeng dabuonmuna tano tanda penghargaan, pinasahat tu hamu tingki on. Laos huhut ma hita. Dipaksa dilempar. Rusak. Mana campur? Oke, main. I ma Tuhan Jesus i. Ale-ale dohot dongan, tading do sudena i.